facciamo un bel paliatone io e te come Dio nostro Signore comanda. Eh già, voi uomini siete tutti uguali. Zitto, zitto, sei addormuto. Ah, ma sei addormutissimo con tutto un braccio mio. E allora forza andiamo a rubutare tutta la Zitto, zitto, che ma sei addormuto. Ah sì? E allora scendi, vieni a qua, bene papà, sta facendo la mutua, guarda quanto è bello, tutti i sta qua. Guarda quanto è bello. Svegliati che dobbiamo andare a fare giustizia. E ti ricordi che un giorno tutto questo sarà tuo. Ehi, ma che ti ha fatto male? Fammi la mazza, fammi la mazza! Ehi, ma tu fosse asciugato. Io tu capisci lì, il popolo è rivolta! La volta. Sì, ma stavolta è per cacciare il traditore, ma sa lì! E proprio tu le cacciasti un traditore. E si capisce, c'è una taglia per chi lo prende, vivo, morto mezzo e mezzo, ma una taglia rossa è un breve rosso! E il governo sarà molto riconoscente per chi lo piglia. O allora vengo pure io. Ma guarda che non è una cosa facile, perché sto Masanello è un pazzo, violento e sanguinario. Perciò, per tramento che io sto un furro, voi dovete stare al sicuro, a babbuino. Mi ha così pericoloso. Ah, pericoloso, voglio mettere la metà a causa, 15 soldati spagnoli e 15 minuti si affrontarono! Ulisse! Ulisse! E mi hanno detto che bisogna punirlo severamente. Lui e i suoi compagni nascosti. Sempre si vedono ancora compagni del qua. E sta accorto. Non ti preoccupare. Il tuo marito di Gaetano non ha avuto mai paura di niente di nessuno, la dimostrazione è che è scusata a te. Ya, ma tu su Masaniello, no, com'è fatto? Tu l'hai mai visto? Come è fatto? Tu scusa, praticamente questo è un pezzo tu, ma tu muscoloso, il braccio muscoloso, faccio muscoloso, ecco sto figlio. E praticamente è una cosa che fa aprire un occhio e poi si tocca sempre, ecco. Ma se così ma se me stesso, ma se, ma se, ma se, ma se, ma se perché sti camminando niente. Ma se, ma se. Scusate per curiosità, ma solo per fare una domanda che sorge in testa quando tu vieni a casa di uno che non sa. Ma voi che siete, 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 siete? Io? Masaniello? No, non è cosa. Sì, non te! Perché abbiamo detto sei chi è? Non pegava a Marocco. A Marocco? A Marocco, come succede ma? Sei te che non pegava a Mareccio. A mamma, a mamma, non pegava a mamma, a mamma, a mamma, perché si chiama? A mamma, a Masaniello, perché esiste? A Masaniello. Ah, che piace! Che piace che abbiamo avuto perché le ho detto, ma non sto nella pelle, ho detto tutto bene, mia moglie. Le cose nella pelle. Ma prego, se... Se sei... Aspettare. Bravo! Grazie, grazie. No! No, io. Prego, prego. Aspettavo. No! No, io. Oh, fa male. Così. Voi volevate dire aspettavo? Sì. Ma sì. E a che dobbiamo l'onore di questa visita inaspettata? Perché noi questa visita proprio non ce l'aspettavamo. E chi si aspettava sta visita? Ma no, pure, ma perché è una cosa personale, è una curiosità, avete capito come? Voi a me non lo sapete. Ma come non lo sapevo? Pure sì. No, no, voi a me non lo sapete! Ma tu sai chi se ne tu sapessi a chi? No, scusate, ma mica siete di Napoli? Ma voi Napoli non la sapete. Come no? No! Ah, tu sei Napoli, sì, un bel sei Napoli! Non la sa Napoli, che non fa usarti già, bella amore, sei di... E tu? Io ti... Tu chi sei? Sono Nessuno! Riconosciuto. L'hai riconosciuto. E io chi sono? Ma Masaniello! Ma sta lì, com'è bello? Te l'ho regalato io! Vedi, non sta... È quello là che ti ho regalato io! È quello là che ti Sì, io sono Masaniello, sì o no? E se indovino non vi picchiate, no? E me... non faccio tusca! Sì, io sono Masaniello! Ah, ma sa secondo... Ma chi a secondo? No, di qua secondi, come non vuoi chiamare, si non lasci chiamare! Di questo non ti parla quando... Sì, sono Masaniello! Ah, capitiamo, chi sa? Facciamo a qualcuno! Facciamo a qualcuno! Facciamo a qualcuno! Grazie, fresca. Ma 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 come? Io ero i calamari! E poi? Cosa? Tu che dici? Che pesce I dici? calamari in fuoco, fuoco, i calamari in fuoco! E non va bene! E fresca, siamo un altro po'. No! Oh, sapevo la gente. Va malissimo! Sapevo. A me non mi comando. Non fate che ne catti E io fatto. Ah, tu hai fatto! Vai in galera! Vabbè, ci vai in galera, ci vai che parlo con uno, parlo con un altro, fa che ne volevo visto. E io! Io ci fatti che volevo visto. E tu! Tu metti la tazza! Ma quando fosse scemo da capo che ti metto la tazza! E tu già previsto! Siamo E troppo da! E non sapevo che male un burpo che la mano, non è burpo che si chiama. Sì, la frutta non dava! Non pavata la frutta! Ma non parla Ah, avete visto? Capita. E mo, mo che bu... vedi che ci sta là? Salutate a Don Giulio? Sì. Buonasera. Buonasera, Don Giulio. Ma chi è sapete? Don Giulio, cioè. Don Giulio sta là. Don Giulio, scusate, non Don Giulio, come dite? Hai ma scassecca gente. Hai ma da si ammalato! Sì, ma sì, mi scassavo tutto Che cosa! sta tutto cosa? Sarà mezza paura! Perché voi drinta paura, eh? Senza offesa. Sì. Don Giulio, è una paura mi stai? Don Giulio, allora là, sì. Don Giulio, ma è per voi, eh? Ma noi non facciamo proprio per carattere, per tutto paura. Oh, permettete? Permettete? Io sono Tommaso Agnello, capitano generale del fedelissimo popolo napoletano! Troppa roba ancora, troppo in muraglia, fa caldo, fa caldo. No, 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 Don Giulio se ne va, non la dica! Ma me mi stanno sapendo! Giusto, da Napoli, A parla, a parla, a parla. Non la venga più! Perché già sapevo di suo, vuoi che mai sta. No, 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 resta qua. Resta qua perché, perché non ci venga più. Non ci venga più, resta qua. Potrei. Non ci venga più! No, se ci vedi, già state un po', scusa. E no! Ma che può sta gente a me? Fa la gente. Perché il sistema non lo posso mio, non so deve andare però! Il suo capitano generale, la gente da fa che le capì! Le capì? Tu, sti quattro porciusi! Ehi! Ehi, chi stiamo rubando? Sì, sì, no, no, sì! Sì o no? Sì, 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 no, no, Sì! No. Non mi penso Sì o no? Un momento, non faccio sapere un momento qua. Che non è insomma sapete? Volete che una volta che ti dice soldato spagnolo che dice che sta fottendo? Chi si sono